Kipa men. Tuni hi ana het thim thim mai thei u ahin. Ka lung hi aki open chet thei pon. Hijongle tou thim thei kihi pon. Kibol ham ham, kibol na na ahin. Chu hi agu a i kihet them topi diuvin kati men ahi. Themkhat neocha kasei lang, hiche toh kaseina toh kisai chun, tu jan a chun, nidang toh banglou beh in, pung 5 makhai matah hin, ka kot hi tung tah hung kipeh chu. As, tuni protest ding jeh hi, ka lunggel um ta chu. Na, attack hung hitam ti khat hi ka lunga um chu, nom kisa talou na. Mi na chu, ijat a kingailut e kiti ji vang chu, mi na khat peng chu, kati ja tho na. Ahin, mumo chun chomkhat chetpi ka um in, ahin, ka kilhim lhim in, ka lhim, ka kilhim imu ne. Kasei hin het hin nu ba. Thil khat um ahi na. Chuchu, atheng tan kasei thei pon, anchu a advisor pun thu ahin sei a, lamkai iti chu, mi thi tan ding ahipoi, ati chu na. Chu nahet diu chu na. Vangpha, ka kisan KSO Delhi NCR te, chule, Kuki chate, hitobang advisor phatah inei uva, hitobang a motivation eipe thei u, ama advisor Pu Poilen chunga kipa thu isei uve nahi. Eiho hi, Delhi a um, mi seisei bol ding, mi seisei tong ding, tin ikisei sei uvin, chi dihlou ahi. Thutah ahile, Delhi a kona hi, thil bol thei chan kibol ding ahi. Inam, igam, government in Act East Policy ati banga, eihon jong, igam inam u, ivet diu Act East, Look East sese hilou, eihon jong Act, atoh thua ichepi u ngai ahi na. Hia chu ilungneo lou diu, nampi a dinga ahi phot le, atah ahi phot na hile, ilungneo lou diu ahi. Hiche ho ihet them jeh uvin, mi hijat, jong kikhom kit uvin, mipi ho jouse chunga avel in kipa thu kasei kit in ahi. Chule, in langa nam gollhang ho, chule VV ho, chule haosa upa ho, chule CSO ho, nangho jouse chunga kipa thu kasei jin, nangho jal jal a, hilai Delhi a keiho hangsan thei kahi pouvin ahi. Keiho lungneo thei kahi pouvin, nangho a kona kitilkhou a, nangho jal a peng ham ham kahi ji pouvin ahi. Hijeh in in langa um, ka nam lamkai ho, nam gollhang lang ahin, CSO haosa upa, naboncha chung uva kipa thu kahin sei jin, itohkhom jing diu ahi. Keiho Delhi langa ten jong kabol thei chan kabol diu ahi. Ahin, thutah ichut pha got lou vang, kinom lou ding ahi, ti chu kaphongdoh ahi. Tuchung hi genocide ahi, ethnic cleansing campaign ahi, ajat jat aume. Kei vang hin genocide ahi ti hi nasatah a lungthengsel a kadinpi jeng ahi. Anjo a slogan a ijah uvin, Kuki tumna hatse kiti chu eiho pao a tha chimit ding kiti ahi. Achi chu tha chimit ding kiti ahi na. Achi chu genes ahi na. Kasei jing e, khatvei ni, Meitei ho toh, Meitei nupi khat toh kakijon ton in, kakikoi ton, numei tah kalimsah da le, eiha bol cheh cheh phat jing kit a, ka temper kalu jin kakikoi ton in, kakhut kakilhat to lou cha hon ban, van ahi. Genocide ahi kati na ma ahi. Ajeh chu, tumna hatse kiti chu eipao a tha chimit. Achi suhmang ding, agene suhmang ding. Genocide ahiuve, Meitei te chu na. Hiche genocide campaigner chu koi dang ahipon. A video, a audio link a jong ama tan jong akisei, CM Biren, ama hi chu la. Hia chu, Biren Singh kati le non, genocider nati diu chu. Genocider nati diu chu. Aban le, chu i sap chai teng le, Biren ji, masanga isei teu chu na. तुम बम मारता है, sei kit diu chu. Tua Biren Singh kati le genocider wa. Ready? Na khun dam tiu le. Acha. Ho langa ho chu. Thilbung noiya tou ho chu, lamkai ho. Jam tah tah ho na khun dam tiu vo. Na sap na pan diu ham? Slogan ka sap diu ahi. Oh, kipa me. Biren! Biren Singh! Biren Singh! Biren Singh! Biren Singh! Biren जी, तुम बम मारता है ना? बिरेन जी! बिरेन जी! बिरेन जी! Tua hi kilang le diu jong ken, nangho a kan sei ding kit nahon kei ana. तुम बम मारता है! बिरेन जी! तुम बम मारता है! बिरेन जी! तुम बम मारता है! बिरेन जी! बिरेन जी! तुम बम मारता है! Genocider, oh. Biren Singh! Genocider! Biren Singh! Genocider! Biren Singh! Genocider! Tua hi, Meitei ho themkhat deilou nai siu ni tua center koma demand i thum diu chu. We demand UT, oh. Avel vel a i sep diu ahi che, UT jong le demo i bol diu hin tin. We demand! UT! We demand! UT! We demand! UT! Anu langa ho chun placard na choi lou jeh uvin na khut hin mang vo na. Langa ading sese. Ading sese na khut hin mang tau. Oh, please, adang ho placard aman deu ta na. Okay. We demand! We demand! We demand! We demand! We demand! Okay. Tua hi Article kati le non, 239A na ti diu chu. Chu ka sei lou na hi. Hon, People's Movement, People's Movement hi ti uva. Mipi hon i demand u article ho hi i het u ngai, ipi seina mi het lou jong le article number beh hi i lungthim a i kichin diu chu. Article 239A a hi UT thu kisei, UT hi li le nga um, hiche ho lah a i dei pen u chu Puducherry format. Puducherry format ho hoiya kimu ham na ti le Article 3. Na. Kei vang chu Article 1 jong kati lou, 2 jong kati lou, Article 3 direct kati chu. Hia chu, chu i het diu chu, 239A toh Article 3 kiti ho hi na. I het chin diu chu. Tua hi Article kati le non, 239A na ti diu chu. Tunia try na melchih diu chu. 239A beh chu ipi seina mi het lou jong le, a number beh chu na by heart diu. Okay. Article 239A. Article 239A. Article 239A. Article 239A. Article 239A. 239A kati le non UT na ti diu chu. 239A. UT. 239A. UT. 239A. UT. 239A. UT. 239A. UT. Tai, UT kati le non, Puducherry format na ti diu chu. Puducherry tabang na ti nai chu. UT. Puducherry format. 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 Thingphung langa noi chan a tou ho chu. Chu deilou ha, UT. Lungset tah in nangho jong na khut hin mang uvo, hin sap tau na. Lungset tah in. Hai, i sap kit diu chu. Article 239A. Article 239A. Article 239A. Under kati tile, non. Article 3 na ti kit diu chu. Article 239A. Under Article 3. 239A. Okay, ha, je me chu na. Okay. 239A UT. Article 239A. UT. Article 239A. UT. Article 239A. UT. Okay. UT, Puducherry format, acha. UT with LA, na, UT with LA. Oh. UT with LA, ti ta, oh. UT with LA na ti diu, ken UT with LA kan ti lang le non. Puducherry format nan ti diu chu. Tu tari phat na ding a chu UT with LA nan ti diu chu. UT with LA. Yo, masanga kan sei utla, mel chu ta utla, utla. UT with LA.